Zaum qhia hos. Music twb tsis nrov qhia ua dab tsi na. Tej puas tau ready thiab? Li no thiaj yog hos. Yog li ntawd peb tus ntxhais es daim lej nab peb ib yuav tawm los tom no muaj lub npe hu tias Teej Xeem Thoj. Teej Xeem Thoj muaj hnub nyoog 23 xyoos, nws tuaj hauv lub nroog Merced, xeev California tuaj. Nws kawm ntawv tiav nyob rau hauv lub high school Merced. Tsis tas li ntawd xwb, Teej Xeem Thoj lub hom phiaj los yog lub zeem muag tom ntej no, nws xav los ua ib tug ntxhais ceev xwm pov hwm hauv teb chaws Amelikas no los yog pab rau peb Hmoob sawv daws. Ua tes nrov nrov pub rau peb tus ntxhais Teej Xeem Thoj tuaj lub nroog Merced, California tuaj. Nyob zoo xyoo tshiab rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws. Zoo siab thiab thov hawm txog peb cov zoo thawj coj, nrog rau peb cov thawj coj khiav tshiab peb caug hauv peb Hmoob International, nrog rau peb cov tub ntxhais khiav dej khiav num. Thov hawm txog peb cov zoo thab nab kam mab kas uas tseem los txiav txim txoj kev ncaj ncees pub rau peb cov ntxhais nkauj ntsuab nyob rau xyoo no. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav tsis saib nej ua ntu, saib nej ua plhu, yuav txiav txim thiab muab txoj kev ncaj ncees raws li peb txoj kev txawj thiab kev ntse nyob rau zaum no. Kuv yuav thov los tshaj meej txog kuv tus kheej. Kuv yug nyob rau tib nais xoom plaub khoob plaub tsev kaum nyob rau Thaib teb, tuaj loj hlob thiab kawm txuj kawm ci nyob rau lub teb chaws lam meej no. Kuv muaj hnub nyoog 23 xyoos, sawv cev hauv lub nroog Merced, xeev California no tuaj. Kuv leej niam thiab leej txiv zoo uas tau muab txoj sia rau kuv yog Num Qhais Thoj thiab Nplias Vaj, uas tau tis kuv lub npe hu ua Lees Ntxhais Nkauj Hmoob Xeem Thoj. Kuv txoj kev npau suav yav pem suab no yog yuav kawm kom tiav los ua ib tug ntxhais ceev xwm los pab rau peb haiv neeg Hmoob. Lub neej tam sim no kawm ntawv txuas ntxiv rau hauv lub tsev kawm ntawv qib siab hu ua Hemodialysis University of California, uas yog kom los tshawb fawb txog roj ntsha ntawm tib neeg lub cev. Thov ua tsaug rau kuv tsev neeg txhua tus nrog rau kuv cov phooj ywg thiab sponsors raws li nram qab no. Tus ib yog Merced Law Family, tus ob yog Doctor Tswv Tsab, tus peb yog Doctor Looj Thoj, tus plaub yog Smart Safe, tus tsib yog Khw Malone, ho tus rau yog Beauty Image. Thov ua tsaug rau ob tug sponsors tshwj xeeb rau kuv txoj kev tuaj sib tw ntxhais nkauj ntsuab zaum no, lossis yog tus txhawb siab raws li nram qab no. Tus ib yog Trustee Steve Lee nyob rau lub nroog Elk Grove. Tus ob yog City Council Pro Tem Mayor Noah Lord lossis yog Nom Hu Lauj. Thov ua nej txhua leej txhua tus tsaug rau nej txoj kev txhawb siab zaum no. Tsis hais nyiaj txiag los yog dag zog, hnub qab nram lub ntsis yog nej vam tsis txog kuv los tseg, yog nej vam txog kuv txawm ib pob nyiaj ib pob txiaj, kuv yuav tsis muaj tuaj pub rau nej, los kuv lub dag lub zog yuav muab rau nej yam tsis khuv xim. Ua ntej kuv los xaus no, kuv thov muab lub sij hawm no los mus nco txog peb txiv Vaj Hmoob hnub qub rau Phab Nyas Barack Obama, Nais Phoo Vaj Pov, uas tseem tau coj thiab txhawb peb tsev neeg Hmoob los lawm ntau txheej, es peb thiaj vam meej li nej thiab kuv no. Tom qab txoj kev lom zem hauv tsiab peb caug no ntxeev mus rau lub xiab ib, kuv thov kom peb tsev neeg Hmoob mus vaj mus tsev los kom mus dawb mus huv, mus kaj mus zoo, kom hmab tsis dawm tes, hlua tsis dawm taw, nce toj kom zog loj, nqes hav kom zog nchav, dej ntshiab kom tau haus, qav tshiab kom tau noj, khwv nyiaj khwv txiaj los kom puv hnab, tu tub tu kiv kom puv vaj puv tsev, ua qoob ua loo los kom puv txhab. Mus khwv txog nram ub kom tau tus ntsuag kub, mus khwv txog nram tiaj kom tau tus ntsuag nyiaj, kom peb puas tau 15 hnub peb tsev neeg Hmoob thaj neeb thaj yaig los tsis tau saib tsis tau ua, txawj mob los kom txawj zoo, txawj laus los kom txawj hluas, nyob puv 120 xyoo. Los kawg no kuv thov tso xwm pab poj meem los roos, thov kom peb tsev neeg Hmoob khaws kuv cov lus coj mus mloog. Kuv tso xwm pab poj meem los kav, thov kom peb tsev neeg Hmoob khaws kuv cov lus coj mus xav. Lo twg zoo thov khaws coj mus coj, lo twg tsis zoo thov laim rau qab choj. Peb Hmoob nej tsis txhob txhob muab mab dawb txuj ci coj los kav peb txoj kev txij nkawm thiaj yuav tsis plag ntshav. Nej txhob muab mab dawb txuj ci coj los coj peb txoj kev txij nkawm thiaj yuav tsis plag roj. Nej txawm muaj zoo laj lim tswv yim los yuav tsum tau mloog niam thiab txiv tej lus qhuab. Muaj ib hnub nej muaj zoo paj zoo sev los luag thiaj yuav tsis nrog nej ua rau liaj rau dav ntsuab. Nej txawm muaj zoo kev txawj kev ntse los yuav tsum tau mloog niam thiab txiv tej lus hais. Muaj ib hnub nej muaj zoo paj zoo sev los luag thiaj yuav nyiag tsis tau nej qoob tuaj nruab txhab, deev nej poj tuaj nruab paig. Peb ua neeg nyob peb yuav tsum tau khaws peb lub yeej khuam peb thiaj yuav tsis raug luag thuam. Yuav tsum tau khaws peb Hmoob lub yeej koob peb thiaj yuav ciaj tus ntsuag Hmoob. Kuv yug tom qab hlob tom ntsis, yug tom ntsis hlob tom qab. Txawm kuv hais tau los twg tsis raug ntsej raug muag, ho siab nej ib leeg tus twg los thov nej ho pab zam lus txheej. Nyob zoo xyoo tshiab, ua tsaug.